Pacjentki bardzo często odnoszą wrażenie, czy są przekonane, bo jest taki zakorzeniony głęboko pogląd, że to jest operacja, która w związku z tym, że przecina się, łamie się kości, to potem bardzo boli, bardzo źle się wygląda, że ten opatrunek jest uciążliwy, że zwraca uwagę i że w znacznym stopniu ogranicza taką codzienną, normalną aktywność. Prawda jest zupełnie inna. Jest to jedna z operacji, która wiąże się z najłatwiejszą rekonwalescencją. Jest praktycznie bezbolesna w przebiegu. Owszem, mogą i zazwyczaj pojawiają się obrzęki i zaśnienia, głównie dotyczące powiek dolnych, ale nie jest to operacja, która byłaby bolesna. Praktycznie jedynym dyskomfortem odczuwanym przez pacjentkę jest utrudnione oddychanie przez nos. To nie chodzi o to, że w ogóle nie można oddychać, natomiast jest takie uczucie jak przy katarze. Jest wrażenie trochę zapchanego nosa. Również sam opatrunek, co zaraz zademonstrujemy, jest wygodny. Te czasy, w których to się robiło z gipsu, kiedy oklejało się pół twarzy, kiedy to było bardzo uciążliwe, kiedy bardzo zwracało uwagę, to jest generalnie historia medycyny. Ona jest może w jakiś sposób rozpowszechniona przez media czy zakorzeniona w świadomości, natomiast generalnie jest to nieprawda. Bardzo proszę się położyć i zaraz zademonstrujemy, jak to wygląda w tej chwili. Zaczynamy od oplastrowania. To oplastrowanie ma istotne znaczenie, bo nie tylko usztywnia skórę i ogranicza możliwość obrzęku, natomiast również w pewien sposób kierunkuje gojenie. Wykonanie opatrunku na nosie jest niezwykle istotne, nawet bardziej istotne niż w przypadku innych operacji, właśnie z tego względu, że nos jest bardzo delikatną strukturą złożonej anatomii i nawet niuanse mają duże znaczenie. Następnie, jak już jest zrobiony podkład, używa się specjalnego, od dawna już nie gipsu, tylko termoplastu, czyli takiego opatrunku, który jest termokurczliwy, który po zanurzeniu w ciepłym płynie ma konsystencję zbliżoną do wosku. Jest to mikroporowate, bardzo lekkie, bardzo ładnie można to ukształtować do potrzeb, tak jak powiedziałem, wynikających z tego, co planujemy jako ostateczny efekt. Jest bardzo wygodne, bo oddycha skóra. Opatrunek kończy zewnętrzna warstwa plasterków. Proszę wstać, usiąść. Tak jak widać, nie jest to rzecz, która by zwracała uwagę z kilometra. Oczywiście z reguły bywa też obrzęk i zaśnienie, natomiast jest to bardzo wygodny, bardzo komfortowy opatrunek. Podczas takiej wizyty pierwszej kontrolnej, która jest po tygodniu, jest zdjęcie tego usztywnienia z grzbietu nosa. Jest to praktycznie bezbolesne, dlatego że podważa się te plasterki, które tutaj są. Proszę usiąść. Najczęściej jest tak, że jak zdejmiemy to usztywnienie, to oczywiście jest pewne zaróżowienie, jest obrzęk, natomiast jeśli pacjentka się zamakijażuje, to nawet jeśli jest naprawdę po operacji, to nie przykuwa uwagi otoczenia. To nie jest oczywiście ostateczny efekt, bo jest obrzęk, bo jest nieobkurczona skóra, natomiast nie jest to rzecz najczęściej, która by w jakiś sposób przykowała uwagę.